Ayan guys, nasa ano sila oh. Yung anak mo! Dyan sila. Anak na rin, Dora. Gina na to. Gilit ah. Shhh! Balik! Hoy! Shhh! Shhh! Dito. Sila naglalaro. Lalaro sila. Shhh! Dito! Shhh! May mumu dyan, may mumu. Ala. Andyan na yung mumu oh. Ayan na. Shhh! Dito. Balik. May mumu dyan. Alala ka na. Shhh! Alika na dito. Shhh! Shhh! May mumu. Ala, sige. Ano? Shhh! La. Ayan. Bilis. Ayan. Diyan yung isa. Ayun isa oh, nakipagtuko. Akin na yung ano. Ano yan? Sinilas mo. Dito na oh. Tara na, dito na. Shhh! Dali! Hala, sige, may mumu dyan. Talagang itong mga to. La, bala kayo. Alis na papa, alis na. Yung tricycle namin, oh. Yun, oh. Yan na. Shhh! Huy! Ako, nandun. Hala, sige! Uy! Uy! Shhh! Saglit lang. Doon.